Hnub no peb ua neeb rau peb txiv na. Los na los. Los txog kuv. Cov thaib twg xa kuv. Khiav deb vas na. Kuv teb cov kub li chaw hais, Looj Nyoog cab hais, txais leej tso lub mus yam teb, Looj Nyoog kaus tshawb ceeb tso lub mus yam lug hais, cas nyoog tsib lug seb lug hais, tshawb ceeb rov los tsawg, luag ntsuj txiv tus ntsuj duab txais leej los rov los rau hais, hauv vaj ho tshawb ceeb rov tom tsev hais, noj tom nkaus lawm ces hais, tis hleb luag ntsuj txiv duab tuav tom nplej lawm ces, tis tsov hais, kev mus fab laj tsis yog lawm kom qhov chaw nyob, kev mus fab xyoob tsis yog lawm kom qhov chaw pw hais, kom seb pw cas tswb tuaj los yeej ces ua nqhawv tuaj txog tim no, yuav tuaj mus Looj Nyoog cab tais him hais, tim qab Looj Nyoog kaus tais him lug, tshawb ceeb los mus tiag lawm, luag ntsuj txiv, noj txog nkaus lawm cia li tis hleb tuav txog nplej lawm cia li tis tsov mas, koj sim sib tau vaj tshuav zoo tub zoo kiv, zoo tub cov hais, zoo ntxhais cov zoo vauv, zoo txij zoo nkawm tiag lauj. Hnub no yog cwb thov yog pub yog lug thov yog txog kuv tsoom tab qoob txog txwm no kom sim sib, yog kwv yog tij neeg nkag tuaj coob neeg luav tuaj ntoo lawm, ua pw tsia cwb tuaj yeej na, ua nqhawv tuaj txog tim no, Looj Nyoog ho kom sib, ntsuj duab daim hib qab, Looj Nyoog mas daim hib lawm, tawm plaws rau kom sib.